Merci David. Merci Justin. Léif Komerodinnen, léif Komeroden, et gëtt héich Zäit. An eise Slogan vun 2009, deen ass nach ëmmer aktuell, besonnesch wa mer vu Wunne schwätzen, wëll näischt huet zënterdeems geännert am Positiven. Nee, et ass all Joers méi schlëmm ginn. D'Offer kënnt der Demande net no, d'Präisser ginn de ganz Zäiten an d'Lut. D'Kris huet et minimal, minimal gebremst, wann een iwwerhaapt vu Bremse ka schwätzen. Virun allem an der Locatioun sinn d'Präisser onbezuelbar an, an dat gëtt ëmmer erëm vergiess. Mer si jo och bei 70 Prozent Proprietären. Ech weess net, wéi vill der an der Chamber oder an de Gemengeréit sëtzen, déi net Proprietär sinn. Fir Locatairen ze fannen, fir an d'Mietskommissiounen, ass ëmmer en Challenge, deen all Gemeng huet. An dofir gëtt do ëmmer erëm eppes vergiess, nämlech d'Wunnen a virun allem d'Locatioun beim Wunnen. Eise Slogan ass nach aktuell. Do huet sech näischt geännert. Wat sech awer geännert huet, dat ass, dass mer zënter 2009 een an der Chamber hunn, dass mer der 9 an de Gemengeréit hunn an dass mer zënterdeems schonn all Joers, all Gemengerotssëtzung an eben an der, an der Chamber, awer net nëmmen, och an der, an der öffentlecher Debatt d'Wunnengsproblematik zu engem Thema gemaach kritt hunn. Mëttlerweil schwätzen der méi dovunner, dass och an der Locatioun eppes muss geschéien. Et ass ëmmer erëm dovunner geschwat ginn, mee dëse Wahlkampf kënnt keen dolaanscht. Mer mierken et, mee gleewe mer drun, dass wierklech een zu Lëtzebuerg vun deenen anere Parteie wëll d'Präisser erofkréien? Ech gleewen et net, wëll villes ass do drop opgebaut. Wat giffen d'Banke maachen, wann d'Präisser wierklech giffen erofgoen? Wat giff geschéien mat all deene Suen, déi se verléint hunn, mat deene Prêten, déi se gemaach hunn, mëttlerweil op 30 Joer? Wat giff dat bedeiten fir déi, déi net wierklech wëllen, dass jidderee sech eng Wunneng ka leeschten? Mär sinn et schonn ugaangen an ab den 20 Oktober wäerte mer et nach verstäerkt ugoen. Wéi gesot, an der Chamber, an de Gemengen, mee net nëmmen, och um Terrain. Den Aarbechtsgrupp Wunnen wäert huet eng Broschür parat, fir dass Locatairen, mee och Proprietären, wëll déi wëssen och oft net, wéi d'Gesetz ass, mol ufänke wäerten, d'Gesetz ze respektéieren an dass de legale Kader anständeg wäert ugewannt ginn. An déi éischt Etapp ass, déi 5 Prozent emol anzehalen, déi ee pro Joer vum Wäert vun der Wunneng maximal däerf froen. Mee dono geet et drëm, déi 5 Prozent erofzekréien. Och déi sinn ze héich. Lénk Wunnengsbaupolitik ass eng voluntaristesch, déi ab elo dofir suergt, datt all Joers minimum 6.500 Wunnengen duerch ëffentlech Hand gebaut ginn. Doduerch gëtt nämlech progressiv d'Monopol, wou déi privat Acteuren hunn um Wunnengsmoart, ofgebaut. An doduerch kréie mär alleguerten, d'Bierger an eben d'Politik als Ausdrock vun de Bierger, mol erëm Gestaltungsméiglechkeet op de Wunnengsmarché, well mär kucken am Moment just no. Jiddereen Dat weise jo och grad déi, déi an der Regierung sinn, déi, déi an de Schäfferéit sinn. Se wëssen net, wat se am Fong kënne maachen, wëll se hunn am Moment keng Handhab. Öffentlech Wunnenge si keng gebaut ginn, bal keng, an et ginn och nach ëmmer vill ze wéineg gebaut. Mee mer kréien net nëmmen d'Gestaltungsméiglechkeet op Präisser doduerch, nee, mer kréien och d'Gestaltungsméiglechkeet op wéi d'Wunnenge gebaut ginn, wéi d'Citéë gebaut ginn, wéi d'Quartiere gebaut ginn, an dodrop, dass se sozial an ökologesch gebaut ginn an den Ëmbau vun der Gesellschaft erméiglechen. Et geet net nëmmen ëm Präisser, et geet net nëmmen ëm Métro, Boulot, Dodo. Jidderee soll eng Schaff hunn, jidderee soll eng Wunneng hunn. Mee et geet net mat dem Materiellen duer, mam Daach iwwert de Kapp. Et geet eis och drëm, dass elo an an Zukunft jidderee gutt ka liewen, jee no Liewensform, jee no Liewenssituatioun, dass Wunnraum do ass fir jiddereen. An dass dass dat erëm d'Gesellschaft esou transforméiert, dass et, dass mer eis, dass et eis méi zesummebréngt. Duerch lénk Politik fannen déi Jonk éischter de Wee an d'Onofhängegkeet. Mee Autonomie heescht net Isolatioun. Gemeinsam notzbar Räim, gemeinsamt Wunnen, gemeinsam Bauen a virun allem gemeinsam Plange vun eise Stied a vu Bauprojete wäerten eng Qualitéit vu Wunnen erméiglechen a vu Liewen erméiglechen, wéi mer se am Moment net hunn, awer elo wëllen. Alles dat si just politesch Choixen. Et ass e Choix, dee fir eis kloer ass. Mär wëllen dat a mär wëllen et elo. A Wunnen ass e gutt Geschäft. Just am Moment maache verschiddener dat Geschäft an hir eegen Täsch. Mä mär wëllen, dass dat Geschäft zum Profit vum Allgemengwuel gemaach gëtt an dass an zum Wuel vun der fir déi allgemeng Gerechtegkeet an eiser Gesellschaft. Dofir solle mer als Staat doran investéieren, duerch eng Steier op Spekulatioun, duerch eng Grondsteier op zweet Wunnengen an aus engem Fong, deen aus de Pensiounsreserve wäert erméiglechen, zu Lëtzebuerg lokal ze investéieren. Doduerjer wäerte mer lokal an nohalteg ugeluecht rëm investéieren an eis Wirtschaft. De Bau vu Wunnengen an d'Altbausanéierung no ökologesche Kritäre wäert iwwer 10.000 Aarbechtsplaze schafen. Mer mussen et just maachen a wëllen, an dofir stinn déi Lénk elo, Wunne fir jiddereen. Ech soen Iech Merci.